Senina ras turang, jumpa ka kita i bas berngi peteluken Pekan Penatalayanen tahun 2021 enda. Mari dage sibenaken ersikap kita kerina guna menaken kebaktian enda. Pekan Penatalayanen GBKP berngi si peteluken enda ibenaken i bas gelar Dibata Bapa si tetap erkeleng ate nandangi gerejaNa, i bas gelar AnakNa Yesus Kristus si reh ku doni enda lako jadi kepala gereja, ras i bas gelar Kesah Si Badia si tetap negu-negu anak-anakNa alu kuasaNa, e maka nggeluh erkemalangen man Dibata dingen engkelengi tinepaNa si debanna. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, AnakNa Yesus Kristus, ras kerembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin. Kelengilah Tuhan Dibatandu asa ukurndu, asa tendindu, asa gegehndu lit. Ola ndigan pe lupaken kerina perentah-perentah si kubereken sendah man bandu. Ajarkenlah e man anak-anakndu. Mari ras kita rende nomor 177. Dibata, kekelengen badia. Kusut aku doni enda, temani manusia. Yesus kam si perkuah, pengketi pusuh kami. Ajarindu kami gelah la gelarNdu terpuji. Mari ras kita ertoto guna ngaloken Kata Dibata. Toto kita. I bas lias ateNdu, Tuhan, enggo taruhkenNdu kami ku bas berngi peteluken Pekan Penatalayanen i tengah-tengah gerejaNdu, i tengah-tengah perpulungen kami enda. I bas berngi peteluken enda pe, o Bapa, ngerana Kam man kami, kami anakNdu enggo sikap megiken Kam. Kesah Si Badia ngajari kami, maka kataNdu terang man kami, dingen dat gegeh kami makekenca suari ras berngi. Pake kemahenNdu nehken kata kebenarenNdu, gelah kataNdu enda isehken alu payo. Dingen kuasaNdulah si nemani kami, gelah banci reh tetapna ukur kami, erkiteken kataNdu nggeluh i bas kami sekalak-sekalak. O Tuhan Dibata, pasu-pasuNdu jabu-jabu kami. Bereken perkuah ateNdu maler, si erbanca ertambah-tambah penggejapen kami erdibataken Kam. Sempurnaken kami, Bapa, i bas Tuhan Jesus Kristus kami ertoto bandu. Amin. Kata Dibata si jadi renungenta, Masmur 78 ayat 1 seh 8. Masmur 78 ayat 1 seh 8, kuogeken man banta bagenda nina, Ende-enden Asap. O bangsangku, begikenlah ajarku, begiken min cakapku. Kubelasken kuan-kuanen dingen perumpaman, rusia jaman si nuria ateku kuterangken. perkara-perkara si enggo sibegi dingen sialoken, situriken nini-nininta. La ateta e sibuniken man anak-anakta, tapi situriken man kesusurenta, kerna kuasa Tuhan ras perbahanenNa si mejin, bage pe tanda-tanda kuasa si ilakokenNa. Man bangsa Israel ibereken pedahNa, man kesusuren Jakup iberekenNa perentahNa. IsuruhNa nini-nininta ngajarken man anak-anakna, gelah sundut si arah pudi pe meteksa, janah anak-anak si langa tubuh pe nurikenca ka man anak-anakna. Alu bage, ia pe kerina Dibata kap penalemenna, la ilupakenna perbahanen Dibata, tapi lalap ia patuh man perentah-perentahNa. Gelah ula ia seri ras senini-ninina, bangsa pemberontak, dingen la patuh, si lalap tetap kinitekenna man Dibata, si la patuh man baNa. Mejuah-juah man banta kerina, tema i bas berngi peteluken enda, e me turiken man kesusurenta. Kai kin nge enda si man turinken? Tentu si man turinken kerna Dibata. Ise kin Dibata? Tentu si njadiken doni ras kerina isina, si enggo reh ku doni enda muat rupa manusia, e me Tuhan Jesus Kristus. Em si man turinken man anak-anakta, man kempu-kempunta, ras man kerina sinursurta. Engkai kin nge enda maka man turinken? Gelah banci ia pe meteh kerna kai si enggo ibahan Dibata ku tengah-tengah kegeluhen enda. Kai kin perbahanen Dibata maka man turinken? Tentu uga nai nini-nini kalak Israel berangkat dari tanah Mesir ku tanah Kanaan, alu erbage-bage mujizat, erbage-bage tanda sengget si nibahan Dibata, janah i bas perdalanen pe igejapken bangsana tuhu-tuhu bahwa Dibata campur tangan. Laut banci terbelah dua erkiteken kuasa Dibata. Pangan riba-iba reh erkiteken kuasa Dibata. Tapi la ka bo si ntabehna saja ngenca inanami kalak Israel. Si pagitna ka pe lit kang. Jadi bas si pagitna enda lit kang enda si tuhuna je sura-sura Dibata. Sebab bangsana sewaktu-waktu diuji, sampai di mana kira-kira bangsana mengandalkan Tuhan. E makana man banta pe seh paksa genduari. La kal bo pernah lit jamini Tuhan langit selalu biru. La ijamini Tuhan perdalanen kegeluhenta selalu aman-aman saja. Tapi lit ka nge enda perbeben-perbeben berat. Adi paksa genduari kin lit ka nge enda COVID-19. Tapi kerina situasi ras kondisi si bagenda rupana enda tidak terlepas dari ujian yang diberikan Tuhan. Sampai di mana kita ini dapat mengandalkan Tuhan? Lit penakit, si tuhuna lit nge si tuhuna maksud Tuhan. Gelah banci kita berseru kepada Tuhan minta tolong. Lit si la bagi sura-suranta, enda ngajari kita gelah sieteh bahwa la kepeken si tuhuna kai pe tergegehi. Lit sura-suranta la seh, lit nge enda si tuhuna maknana ngajarken kita gelah ula kal kita enda sada pe si sombong-sombong. Sebab segala sesuatu yang kita rencanakan, keputusan di tangan Tuhan. Jadi, kai banci sitangkap arah perbahanen Dibata nandangi kita? E me kiniulin e beritaken. Ukumen e pe isingetken. Pasu-pasun e pe si tuhuna ibelasken. Bage situhuna sura-sura Tuhan nandangi kita, si arus ipeseh man kalak si deban, gelah banci kalak si deban nggejapken bahwa la ngasup kita erkai pe dila ras Tuhan. Jadi perbahanen Tuhan e luar biasa situhuna man banta, adi mbages siukuri. Em Tuhan si sembah kita. E maka nina ndai, "Ola lit dibata-dibata si deban selain daripada Aku," nina Tuhan Dibata i bas Ulangen 6. Janah enda kerina arus iajarkenndu man anak-anakndu, gelah ula bergeser i bas kegeluhen erdibataken man Dibata si tuhu-tuhu. Dibata ndai reh Ia bagi jelma, em Jesus Kristus. Jesus Kristus e pe perbahanenNa luar biasa, si arus iberitaken. PepalemNa kalak sakit, pegeluhNa kalak mate, pelawesNa setan, bereNa man 5.000 kalak, besur i bas 12 sumpit, si la mungkin banci terjadi i bas Tuhan. Erkiteken bas Tuhan e la lit kai pe si metahat. E makana pedahna enda sangat berharga kal situhuna man banta. Ula lit dibata-dibata si deban. Andalkenlah Aku, bage nina Tuhan. Bahan si mehuli. Ula banndu si la mehuli. Janah dalanken kerina kai si Kuajarken man bandu. Enda kerinana ula ngadi i bas kita, ibarat bola ndai ula bas kita matena bola e, bagem kira-kira. Tapi lempar man kalak si deban. Adi nininta ndai enggo melemparkenca man bapanta, bapanta man banta, kita man anakta, man kempunta, man enteta, man entahta, bage kap ia. Artina man anak si langa tubuh pe man turinken, gelah ia ka pe pagi turikenna ka man sinusurna nina. Artina la banci terjeng dirinta ngenca siranaken, tapi arus setiap jiwa-jiwa mengenal Tuhan dengan benar, sebab e menyangkut keselamatan. Sebab e menyangkut keselamatan. Keselamaten la terjeng banta ngenca, tapi man generasinta. E makana tahun enda, e me tahun si sasarenna, e me kap generasi muda menjadi berkat. Generasi muda menjadi berkat. Jadi berarti perlu kal e situhuna man singetenken kata Tuhan, isursurken man bana firman Tuhan, kiniteken si enggo iteki kita iwarisken man bana, gelah menjadi generasi yang menjadi berkat. Ula terjadi lost generation nina. Enggo bene generasi sada la ia berkesinambungan kinitekenna man Dibata, bali ras kinitekenta. Jadi enda sasaren tahun gerejanta 2021 enda, generasi muda menjadi berkat. Anak si nguda jadi pasu-pasu. Kuga nge enda kita mbangunca gelah banci anak si nguda jadi berkat? Tentu peran orang tua i je sangat penting. Peran orang tua sangat menentukan. Apabila orang tua lalai, enda la tercapai bahwa generasi muda menjadi berkat. Tapi adi kune tengteng, maka generasi muda menjadi berkat. Adi kune la tengteng, maka generasi muda menjadi kutuk. Adi salah, generasi muda menjadi sinanggel. Adi keliru, generasi muda menjadi penyakit masyarakat. Jadi berarti peran orang tua i je sangat menentukan. Jadi bicara la pe nterem anak si nguda ngikuti pekan penatalayanen enda, tapi man orang tua, ia harus situhuna hati-hati guna mewarisken si mehuli ku bas tengah-tengah kegeluhen anak. Rusur kal si begi cakap soal kenakalan remaja. Kenakalan orang tua hampir tidak disebutkan, bagem kira-kira. Cakapken rusur kenakalan remaja, tapi kenakalan orang tua tidak pernah dibicarakan. Padahal situhuna kenakalan remaja, mbue kal e terjadi erkiteken kenakalan orang tua. Engkai maka pang kita ngatakenca bage? Sebab mekatep orang tua enda lalai. Adi orang tua malas ibadah, la kin kapndu e ngajarkenca man anak bahwa ibadah itu tidak penting. Bage ia. Orang tua la peduli soal hal-hal rohani anak, enda ngatakenca maka situhuna ngajarkenca ia maka yang penting itu adalah hal-hal duniawi saja. Orang tua la jadi usihen si mehuli man anak, la kin nge enda situhuna merupaken sada pengajaren erbanca anak-anak e la meteh kai si arus ilakukenna, la lit usihenna. Jadi peran orang tua je situhuna cukup penting. Orang tua maun-maun sibuk ngukuri warisen man anakna, tapi lupa ia guna ngukuri kai nge enda si banci maba kiniulin ku tengah-tengah geluh anakna. Yang dia pikirkan hanya warisan. Tapi kai si erbanca mehuli, enda mungkin banci jadi labo piga orang tua ngukurisa. Seakapna si mehuli ndai, kutadingken pagi anakku enda tersada ia rumahna, terselembar ia jumana. Enca ke kusekolahken lit pemetehna, bage-bage saja ngenca. Hal-hal rohani hampir lupa. Adi nekolahken anak ndai kin ku Jakarta, mungkin banci jadi ja sekolah si favorit ngena ate kalak kerinana, ku je kutama. Adi nggalar kin nggalar labo dalih, kucubaken ku je ateku kusekolahken. Labo nena adi je kusekolahken, ja kari ia tading. Adi jenda ia tading, ja ia ke gereja, hampir orang tidak peduli bagen kira-kira. Padahal situhuna kalak si erkemalangen man Tuhan yang pertama lebe, adi je kusekolahken, jenda kari ia tading, adi jenda ia tading, jah ia gereja, enda terperinci ia. Sebab kita berpikir tentang rohani, bukan hanya tentang duniawi. Labo juma, rumah, deposito, e ngenca si ukurken guna mewarisken man anak. Tapi kata Dibata, kiniteken, enda harus jadi warisen anak. Maun keliru orang tua e je. E makana mekatep mbue iwariskenna ban buena maka rubat anak e. Lit kang bage. Adi sitik ngenca iwarisken ban sitikna ka pe erjengil, banci jadi. La tertutup kemungkinan erkiteken mbue itadingken orang tua, anak pe lanai siperkuanen pengelako tading-tadingen. Tapi adi kiniteken tah pe kata Dibata warisken, turah dingen erbuah kata Dibata ndai, sitik pe iwarisken la ceda, ersada arihna kerinana. Senasib kapna ia, sikeleng-kelengen ia. Sitik kal ngenca ia. Mbue tama tengtengna, ersada ia kerina menikmati kai si enggo iwarisken orang tuana. Jadi dekam si penting i je e maka warisan kiniteken, em kebayaken si tuhu-tuhu, si banca dame. Bagi batang kayu si turah i tepi lau maler. Lego la ceda, udan tama tengtengna. Mebage kita merincuh si tuhuna. Engkai makana bagi batang kayu i tepi lau maler ningen ndai, lego la ceda, udan tama tengtengna? Sebab ndeher ia ras ulu lau kegeluhen. Lau enda lambang kegeluhen. Bagem gambaren kalak si rembak ras Dibata. Bagem kalak si mewarisken kata Dibata. E merupaken sada kebayaken yang tidak pernah luntur. Kebahagiaan, ketenangan, itu semuanya oleh karena kata Dibata. E makana Mazmur Daud, bas Mazmur 23 katakenna, lit ungkapkenna i je nina, "Anem gia aku erdalan i bas kalbung si mbages, la aku mbiar jumpa cilaka, sebab kueteh Tuhan ras aku. Tuhan ras aku, rembak ras aku." Jadi ketenangen nggeluh e me apabila rembak ras Dibata. E si perlu iwarisken. Jadi kelbung si mbages la kebiaren. Amin gia sekali ning kalak angker, la kebiaren. Amin gia sekali mencemaskan COVID-19, tapi di ras Tuhan la mencemasenken. Tapi waspada, bage ia. La mencemasenken. Sak melala kalak ban biarna, mbiar, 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 dah ibadah pe lanai ilakokenna, ndarat-ndarat pe lang. E maka dungna turah pinakit. Jadi pinakit ndai kang erbanca ia berkat, bagem kira-kira. Labo COVID, bage ia. Jadi takut boleh, panik jangan, ning kalak. Takut boleh, panik jangan. Jadi kita rembak ras Tuhan, e si tuhuna mengobati kearun ateta, kebiarenta i bas ndalani kegeluhen enda. Jadi ras Tuhan njadikenca kerinana lit i bas suasana tenang, suasana damai dan bahagia. Sebalikna, mbuah pe sinuan-sinuanta disirang kita ras Dibata, itu cilaka. Runtung pe kita erbinaga, adi sirang ras Tuhan, kebenen. Dat pe kita ntah anakta jadi PNS, adi sirang ras Tuhan, celaka. Mbue pe ertanta, adi sirang ras Tuhan, ukumen enggo nimai. Jadi berarti dekam la lit malemna selain daripada bergandengan tangan dengan Tuhan. Bage ka pe. La lit malemna selain daripada bergandengan tangan dengan Tuhan. Adi enggo bergandengan tangan dengan Tuhan, kerina menjadi kebahagiaan. Lit anakndu kebahagiaan man bandu. Lit kempundu jadi kebahagiaan man bandu. Lit senndu bas bank jadi kebahagiaan man bandu. Lit jumandu jadi kebahagiaan man bandu. Lit rumahndu jadi kebahagiaan man bandu. Tapi di kune la lit ras Tuhan kita, maka kerina e gelap jadina. Adi enggo gelap, coba bayangken i bas sada ruangan gelap. Lit pe perabot mejile jutaan regana, jadi ingan tertuktuk ngenca, sangkai gelap. Jadi uga dage makana banci jadi kemalemen ate, hadirkan terang itu, yaitu Tuhan. Hadirkan Tuhan sebagai terang. Jadi, kai pe imilikindu tidak persoalan menambah kebahagiaanta nggeluh. Jadi senina ras turang, si jadi pasu-pasu e me nggeluh ras Tuhan. Enda me si perlu iwarisken, enda me perlu ajarken, enda me perlu isusurken man kesusurenta, gelah anak terus ku kempu, terus ku ntah kai gia ban sinusurta si idah kita denga, kerina e banci ndatken kemalemen ate, kemegahen. Erkiteken Tuhan sendiri enggo nitipkenca man banta. Mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, kataNdu enggo aloken kami. Pengasup kami ngertiken kerna perbahanenNdu si mbelin. Gelah perbahanenNdu si mbelin enda nentuken semangat kami guna muji Kam. Jenari tuhu-tuhu jadi kebayaken kami si erbahanca ertambah-tambah keriahen ras kemalemen ate kami erdibataken Kam. O Tuhan Dibata, pasu-pasuNdu kami kerina, gelah banci kerina kami nggejapken tanggung jawab kami sebagai anak-anakNdu, sebagai kalak si erkiniteken man baNdu. Gelah la ngadi bas kami kataNdu, tapi turiken kami man kalak si deban, terutama man keturunen kami. Gelah anak-anak kami pe kerinana si banci ndatken pasu-pasu si rehna i bas Kam nari. Enda ipindoken kami i bas Tuhan Jesus Kristus, Juru Selamat kami. Amin. E maka genduari mari ras ka kita kerina ngakuken kinitekenta raduken kerina kalak Kristen i bas paksa doni enda, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh beru si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana. Jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. E maka genduari siendesken me persembahen pengataken bujurta man Tuhan. Bagi biasana persembahen ilakoken dua kali. Kata Dibata si jadi palas i bas kita nehken persembahen, 2 Korinti 8 ayat 9, "Ietehndu uga liasna Tuhanta Jesus Kristus, maka aminna bayak gia Ia, tapi guna kiniulinndu ipemusilNa baNa, gelah arah kemusilenNa e jadi bayak kam." Tupung kita nehken persembahenta ras kita rende nomor 272. Kami, o Bapa, labo mere man bandu. Kai pe si lit i bas kami, o Bapa, e kap bekas pemerendu man kami. Enda sada bagi, Bapa, ipersembahken kami. Ertoto kita kerna persembahenta. Tuhan Dibata, Bapa kami, kerina si lit i bas kami, gegeh kami, pemeteh kami, kiniliten kami, enda kerinana bas Kam nari kap rehna. Sada bagin Tuhan ipersembahken kami ku adep-adepenNdu si badia sebagai tanda pengataken bujur kami. Tek kami alokenndu persembahen enda, gelah erguna i bas dahin pelayanen gerejaNdu. Pasu-pasuNdu si tading bas kami, maka malem ate kami makeken kai si enggo berekenNdu man kami. Bereken dage, o Tuhan, maka arah kerina geluh kami, gelarNdu ermulia, gelarNdu si terpuji. Jadi kemegahen man kami, i bas kami erdibataken Kam. Kiniteken si enggo suankenNdu ipepaguhiNdu, gelah kiniteken e peturah keriahen kami. Keriahen kami e desken tambar si pepalem pinakit kami. E maka mekuah ateNdu, o Tuhan, bereken maka banci kiniteken ras kesehaten kami isempurnakenNdu. Dingen Kam masu-masu geluh kami, pendahin kami, gelah dat kami rejeki. Dat kami simpar perkuah ateNdu maler man kami. Kerna pelayanen gerejaNdu pe Tuhan, pasu-pasuNdu, gelah banci i bas tahun enda gerejaNdu ngelakoken dahin pelayanen uga arusna, ndauh kami i bas aru ate, tapi tetap ukur kami erdibataken Kam. Sebab Kam kap Dibata si mada gereja, Kam Dibata si ngkelengi kami, si masu-masu geluh kami, e maka tetap ukur kami. Pasu-pasuNdu dage, o Tuhan, gerejaNdu, gelah gerejaNdu tetap jadi saksi, ngasup ndalanken koinonia, marturia, bage pe ras diakonia. Dingen jadiken maka gerejaNdu pe megegeh i bas dana si ibutuhken, gelah kerinana, o Tuhan, idahiken dahin enda bagi si nisurakenNdu. Dingen jadi kemalemen ate man kami. AjariNdu kami nehken tanggung jawab kami. Uga harusna kami enda sebagai ngawan ni perpulungen, uga harusna kami enda sebagai serayanNdu, gelah kerina kami muat bagin. Kai banci ban kami guna kiniulin gereja, ajariNdu kami, dingen ipepaguhindu, gelah banci kerina kami mereken kontribusi man gerejandu, gelah gerejandu menjadi megegeh, gerejandu menjadi sira ras terang i bas doni enda. O Tuhan Dibata Bapa kami, ertoto kami nandangi GBKP Jadi Meriah enda. Pasu-pasundu kami kerina. Pasu-pasundu si ertugas i bas gereja. Pasu-pasundu ngawan perpulungen, gelah banci kerina kami ngejapken bahwa Kam Dibata si engkelengi kami. Kam Dibata si mada gereja, si tuhu-tuhu mperdiateken kami kerinana, anak-anakNdu. Pasu-pasundu pe bangsa ras negara kami enda, si tetap itotoken kami gelah banci menuju ke arah yang lebih baik. Gelah banci pemimpin kami la ia mementingken diri sendiri, tapi pentingkenna kepentingan si nterem. Jenari tuhu-tuhu kami ngejapken aman, makmur i bas ingan kami tading. O Tuhan Dibata Bapa kami, sempurnakenndu kami, sebab reh kami ku adep-adepenNdu si badia, i bas Tuhan kami, Jesus Kristus, Juru Selamat kami. Mari ras kita ngumputi pertoton enda alu erbahan pertoton Tuhan, ninta dage ras-ras, O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga, bereken min man kami nakan cukup bas wari sendah enda, alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami ku si ilat nari. Sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Alokenlah pasu-pasu idur Tuhan Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kam ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, njadiken kam serta tetap megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap, dingen si masu-masu kam. Amin. Juah-juah kita kerina.